Kia ora whānau. It's a beautiful day and it's the perfect day to do some washing. Haria ki te whare horoi. I'm going to show you a couple of phrases you can use when you're washing the clothes. Cheer. No. Kia tere. Taro. Wadi. Yeah, a onesie. What? Or a kahutahi. Kahutahi. Ka wera. Taro. Mea uma. He talking about, talking about, talking about. He talking about. He taro poto. He te hate. So say it loud. Taro kere. E kui. Anei. Okay, tikina ngā paparu. Yeah, kori te, kei tangohia. Kia ora. Anei. Hey, this is a whata. Whata. Yep, this is what you hang up your clothes on. It's a whata, I'm in jail. No, I'm not. Whakairiiria. Haramai māu e mahi.